¿Alguna vez dijiste que no a un plan y luego te arrepentiste? Pues eso es lo que te puede pasar si te pierdes el concierto de Key Glock en Shoko, Barcelona. El artista de Memphis y protegido por el legendario Young Dolph comenzó su carrera en 2017 con el mixtape Glock Season y desde entonces no ha parado de crecer, contando así con grandes temas como Russian Cream, Ambition for Cash, Deepers o No Hook 2. En 2019 lo petó junto a Young Dolph con Dumb and Dumber y en 2021 repitieron éxito con Dumb and Dumber 2, que entró directo al top 10 de la lista de los Billboard. Después lanzó Yellow Tape 2, Locoma 2 y por último tenemos el gran proyecto Glockabelly. Así que ya sabes, Key Glock estará el 9 de julio en Shoko, Barcelona. Esta puede ser tu única oportunidad de verlo en directo este año, así que recomiendo que no te lo pierdas porque va a estar guapísimo.